Dan adik-adik kami persilakan Sanggar Beruang Sakti.
Beruang Kampung dalam pimpinan Sanggar Beruang Sakti yang dipimpin langsung oleh Bapak Tampan.
Barale orang di kampung dalam tampe galanggang beruang sakti. Itu simpang kayu kale kaki darah kampung jauh. Iko galanggang randai nan josile galanggang kita bersama. Kok kapasa bali bawang kapulang hari tangari. Kami sambut jotari gelombang selamat datang Pak Wali. Buku barakok lari mangko bintang tak ijo-ijo. Sada mangakola tampan kini darah ambo tak sirok-sirok. Panjang jambatan ulak karang ainan karu kara. Ditimpa hujan dari hulu ilinya tarui kamuaro. Santiang bana tampan baranang tibo dia tak beria. Tibo dek buru tak kunjung tahu tapi dak bini takut jua. Batang bulu oi tampan lai gak bapiti salang ambo gak 50. Dibayar tunai. Tinggi malau batang bulu kita bang orang tengah hari lah dapat piti 50 pandai api bulan nambo ganti. Lape tupai tak batali Puku 2.500 Ba'akola kabai Pak Wali Laikola kok malatui. Masa buahku ini diambil anak buku 2. Mbak akolah kabai amdani lola kerape pulau ambo. Rancak ragi kain bugi dipakai anak pagi hari. Mbak kabaiwan paji lekola dape malam kini. Cuma leo daun sekaju ikuti anak dari pakan
Koco iko bana ge padi hidup lah 3 hari tidak makan. Si bajau pembaca sawah di Taruko. Baca patah panjawi terambau bani di Cilo urang pulo. Dati roda pedati kudu membali bare di makolah meti kini udah sadang bakure. Simpang koto panjang kita jalan kampe angke. Jiko dirantang ge namunyo panjang elo diputar nanyo singke. Tiko simpang panai sike kita jalan kampulai. Piala kami samojo Aceh kola kanyang jatuh selai. Jalan ke Batu Busuk kata narah koto luar di mata dige pintu ke masuk tapaso di sinan arah keluar. Terima kasih. pasangan Baprianto, Eka Putra dan Asmi Putra yang telah meraih juara 2 tingkat Provinsi Sumatera Barat. Inilah putra terbaik kami yang telah mendapatkan Provinsi Sumatera Barat.